كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара, Китабу Сиям. Ӏан Ӏумар ибн Хаттабах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо элира: Къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира: «Иза акъбалал лайлу мин хӀахӀуна», малх схьалаболуш йолу меттера, малх схьалаболуш йолу меттера буьйса хьая юлелча, буьйса тӀеэча, ва адбаран нахӀару мин хӀахӀуна, малх чубузчу меттехьа, диъ къайладаьлча, факъад афтара соиму, марха долчу марха достар ду шен аьлла. ТӀаккха кху хьадисехьа юхбиру амирул муъминин Ӏумар ибн Хаттаб, амирул муъминин хилла волу Ӏумар бин Хаттабу вайга дуьйцу, вайна хоуьйту, анна набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам байяна Ӏаламатил вакъти аллази юфтиру фихи ас-соим. ТӀаккха Делан Элчано билгалъяьхна хилара марха долуш волчунна марха даста йиш йолуш йолу билгалонаш. Цунна марха даста тӀекхаьчча хан тӀекхочу билгалонаша Делан Элчано билгалйина аьлла, Ӏумар бин Хаттабо дуьйцу вайна. Ва хӀия, и билгалонаш хӀун ю хьуна аьлча, саласу Ӏаламатин муталазиматин, кхоъ а билгало ю иша, шаьш иша кхоъ билгало, тӀекхаьчча марха даста дийш йолуш. Царех хьалхара билгало иза икъбалул лайли минал машрикъи, ткъа малх бале агӀора, буьйса тӀееача, ва идбарун нахӀари минал магӀриби, тӀаккха малх бузе агӀо ди къайладаьлча, ва гӀурубу шамси, малх чубуьзча. И кхо билгало тӀееача марха даста дийш хуьлу марха кхобушчу. Ва аслу хӀазихил Ӏаламат, тӀаккха кху кхаа билгалонан, уггар коьрта йолу билгало хӀун ю аьлча, гӀурубу шамс, иза малх чубузар ду. Лианна бихи, духулул лайли аллази жаӀалаху Аллаху ТаӀала гӀаятал лиитмами савми. ХӀунда аьлча и малх чубузара билгало ю-кх буьйса тӀееана хилар. И буьйса ю-кх иза АллахӀа и марха кхоччуш хилла шу аьлла билгалйина оцу буьйсанца. ХӀунда аьлча АллахӀа, Къуръан чохьа, астаӀизу биллахӀ, вайна, аьлла ду: «Сумма атимму ссияма илал лайл», буьйсе кхаччалца шайн мархаш, кхоччуш аш аьлла. Цундела и буьйса ю-кх АллахӀа, цу буьйсе кхаьчча вай мархаш кхоччуш хилар билгало ю иза. ТӀаккха и буьйса тӀейогӀу-кх малх чубузарца тӀехуттуш, тӀейогӀуш ю-кх и буьйса. Цундела оцу кхаа билгалона уггар коьрта билгало иза малх чубузар ю. Лакин табайяна лайл минал машрикъ вансирафун нахӀар минал магӀриб, далилун Ӏалайхи ва табиӀун лахӀу. Делахь а малх чубузара, и малх чубузний, и малх чубузар коьрта билгало хилча, и буьйса тӀеярий, и ди дӀадарий, и оцунна тӀаьхьа йогӀуша, цуьнца лелаш билгалонаш ю-кх уьш. ТӀаккха кху хьадисехьа вай хьаоьцуш долу пайданашех хӀун ду аьлча, хьулулу вакътил ифрати би гӀуруби шамси ва ин кана дияун нахари бакъиян. ТӀаккха марха даста хьуна хьанал хилара малх чубузарца, ден сирлу дӀаяьлла яцахьа, хӀинца а ден сирлу, хӀинца а, кхоччуш дӀаяьлла яцахьа, малх чу буьзна балехьа, хьуна марха даста магара, иза билгал долу кху хьадиса. ТӀаккха طلب المبادرة بالفطر من حين حلول وقته. ТӀаккха и хан тӀеяарцани, и хан тӀеяарцани, марха даста сихо яра, иза лоху вай шариӀато вайгара, вай ислам дино вайгара, сихонца марха дастар лоху вайгара, вай и малх чу бузарцани. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.